Yehowa mai kaja nga ai gaw, chyim yu nna chye mu. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, KBC Online TV manap hprim hpram nawku hta mungga hte bai n-gun jaw lu ai hpe chyeju dum sai law. Dai hpawt anhte jawm na la na mungga npawt hpe hti na re. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 34 daw kaji 6 kaw na 9 hpe hti na re. Ndai matsan mayan wa shaga nga yang, Yehowa madat mara nga nna, ru tsang ai nlang hta na shi hpe hkye la wu ai. Yehowa hpe hkrit kamyin ai ni a grup yin e shi a lamu kasa dap jung nga nna, shanhte hpe mawai la mu ai. Yehowa mai kaja nga ai gaw, chyim yu nna chye mu, shi hta shingbyi ai wa gaw a nga ai. Yehowa a chyoi pra ai ni e, shi hpe hkrit hkungga mu, shi hpe hkrit hkungga ai ni hpa mung n ra ma ai. Ndai chyum mungga hte lakap nna, ga baw hku na gaw, ndai chyum daw kaw lawm ai hte maren, Yehowa mai kaja nga ai gaw, chyim yu nna chye mu, ngu ai ndai ga baw hta n-gun la ga. Shinggyim masha shagu gaw, tinang kam ai makam hta kamhpa myit dik let, asak hkrung ai ni hkrai rai nga ga ai re. Ga shadawn hku yu ga nga jang, nat a makam, nkau mi gaw yup mang makam, nkau mi gaw ta maka makam, gumhpan hpan ai, Myen hku tsun ga, bedin lek hkana ahtet lan auk lan, ya dik shale, hpung nambat sha pyi, masha hpe akyu jaw n jaw nga, kaja n kaja ngu kam nga ai matang du wa sai. Shakawn Kungdawn sara wa gaw, dinghta ga a hpara ni, masha machye machyang ni hta n kamhpa ai sha, Yehowa Karai Kasang hpe kamhpa asak hkrung na lam gaw grau mai kaja nga ai hpe shaleng ya ai chyum mungga re. Ga baw hta, Yehowa mai kaja nga ai gaw chyim yu nna chye mu nga ai hte maren, chyim nna chye na la na lam hpe tsun nga ai. Shi a atsam namchyim hpe hkam sha lu na matu re, ndai chyim yu ai, ngu gaw, mu nna, na nna, tak nna, manam yu nna, ndai hku sha gaw shi a namchyim hpe n chye lu ai hku re. Ya hkam sha ai, chyim yu ai, ngu ai gaw, shi a namchyim hpe chye lu na matu rai nga ai. Ya ngai ga shadawn langai mi jaw mayu ai. Ya ndai hkabu hpe yu ai shaloi, nanhte ndai gaw hka san bu rai na re, hka asan sha re, rai tim, ndai hka san ai ngu ai hpe sha nanhte mu lu na re, ndai hka kaw hpa baw namchyim bang da ai, nanhte n mu lu na re, ndai kaw ngai jum bang da ai hku re. Dai majaw ndai gaw hka san sha re ngu nna mu nna, yu nna sha, shi a namchyim hpe n chye lu ai, ndai gaw jum ntsin rai nga ai. Dai majaw, anhte Yehowa mai kaja nga ai gaw, tinang nan hkam sha chyim yu yang she chye lu ai hku re. Shakawn Kungdawn 34 gaw, ndai Shawlu a hpyen kaw nna hprawng mat wa ai Dawi a mabyin langai mi rai nga ai. Gat hkawhkam Akisha, Abimelek mung nga ai hku re. Dai a man kaw shi du mat wa ai. Dai shaloi, ndai hkawhkam Akisha ma ni gaw Dawi hpe mu ai shaloi, gara hku tsun a ta? Shaloi Akisha a shangun ma ni gaw, ndai Dawi she Israela hkawhkam rai nga ai n rai ni? Shawlu sat ai gaw hkying, Dawi sat ai gaw mun ging, nga nna ka let mahkawn ai gaw ndai wa hpe n rai ni? Ngu nna tsun dan ai. Dai shaloi, Dawi gaw hkrit nna, ndai hkawhkam, Gat hkawhkam Akisha shi hpe rim nna sat kau sa na re chye ai majaw, shi gaw kalang ta dai kaw na, mana masu su na hprawng mat wa ai lam hpe 1 Samuela daw kaba 21, daw kaji 10 hte 15 lapran kaw mabyin hpe mu lu ai re. Dawi gaw shi naw kaji nga ai ten kaw na, shi hkawhkam byin mat wa ai, shi a prat hta yak hkak ai, jam jau ai lam amyu myu shi hkrum sha lai wa ai hpe mu lu ai. Hpyen ni a hkan shachyut gyam sat ai hkrum nga yang, shi gara hku tsun lu a ta? Ngai Yehowa hpe prat tup sha-a nga na nngai, nga nna ndai Shakawn Kungdawn 34, ndai daw kaji 1 kaw tsun nga ai. Yehowa hpe hkrit kamyin ai ni a grup yin e, shi a lamu kasa dap jung nga nna, shanhte hpe mawai la ai lam, Dawi chye nga ai. Shing rai, shing re ai makam kaba a majaw, Dawi gaw, Yehowa mai kaja nga ai gaw chyi mayu nna chye mu, nga nna tsun shaga lu ai lam rai nga ai. Dawi gaw shi a aprat lahkam shagu hta Karai Kasang a tsawra myit hpe hkam sha lai wa sai re. Karai Kasang a man kaw na lani mi mung tsan gang ai n re. Dawi gaw Yehowa hpe shani shana hte jahpawt shagu, shana shagu tam nga ai. Shi a mahkrum madup hte maren, shi ru tsang hkrum ai aten shagu, Yehowa shi hpe lam shagu hta na mawai la nga ai hpe shi sharin la nga ai. Anhte Hkristan ni mung, ru yak kyin dut hpyen hkrum ai shaloi, myit kaji let lam yit mat chye ga ai. Rai tim, Karai Kasang a tsawra ai myit hpe chyi mayu lu jang, Hkristan asak hkrung lam gaw myit lawm hpa tai wa ai. Masha nkau mi shadu ai zawn, lagawn hpa n rai, kabu gara lam hte ngwipyaw simsa lam, hpring ai asak hkrung lam byin wa lu nga ai. Dawi hkawhkam gaw Karai Kasang a atsam hpe hkra hkam sha chye na ai hte myit dik lu ai zawn, anhte ni mung Karai Kasang a atsam ningja hpe hkra hkam sha chyi mayu let, myit dik asak hkrung nga ga. Yehowa mai kaja nga ai gaw chyi mayu nna chye mu, shi hta shingbyi ai wa gaw a nga ai. Chyeju kaba sai.